Monit mate rat atum ning kachethe aphansi ingvailo pute rat atum ta ning kangsam do mate rat pen kapachingbar thek aphansi kenangsot. Kedamtang Aru niphai ingkoi arni, arni kangsam porphai pho along Phuloni constituency keparlo Loringthepi Congress asai hem along Phuloni Congress arat youth women atum chenglok chingrumsi pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei along kepachinipon ateng ke non kevangji MAC kangvai ahut Phuloni along kemesen abangphu aphan kangvai pipedet ajok ning kangsamse chepaklang. Non abang Dorsing Singnar aphan ingvai rong ajok ning duklo, lasi Phuloni along ke aphrang penta Phuloni arat aphan kelang kachinghon abangphu Sanjeev Teron aphansi ingvai pon nangji pusi hangpon. Goswami, তেখেতে নিজে আহিছে। আৰু মৃণাল শইকীয়া, গোলাপ শইকীয়া, তেখেতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ নিজে দায়িত্বভাৰ থকা স্বত্বেও তেখেতসকলে গাঁও ভূঞে গোটেই জেগা তেখেতে গম পায়, গোটেই কথা তেখেতে গম পায়। তথাপি তেখেতে আমাক বঞ্চিত কৰাইছে। ধনৰ বিনিময়ত টিকট দিয়া হৈছে নে, গম পায় নে কিবা? এইটোহে ক'ব লাগিব। আজি ধনৰ বিনিময়তে তেখেতসকলে কাম কৰিছে, এইটো গোলাপ শইকীয়াই জানিব। তেখেতসকলে আজি একমাহ পৰা বাহ পাতি আছে কাৰ্বি আংলং আহি পেলাই। আমিতো ধনৰ কাৰণে তেখেতসকলে টিকেট প্ৰাৰ্থিত্ব দিয়া হৈছে বুলি আমি মানে সম্পূৰ্ণ 100% আমি তেখেতসকলক ডাউট কৰিছোঁ। Lasi prapjin pen Dorsing Singnar abang MAC kangvai pen sun nangji pusi hangpon. Jongsi non hejong BJP pen kevang abang Dorsing Singnar aphan ke kipidet ke chedondunde. Lasi ghonta 12 angbong apor pilo. Lasi Sum Ronghang abang tongsekot pen kemesen alam nangpale nangpo. Jongsi pisunse pute Phuloni Congress atum do-an Congress pen che-opon lapji puta pherangke amei along pachinipon. আমি খালি কংগ্ৰেছৰ লগত পদত্যাগ কৰিম। এইটো দায়ী হ'ব কাৰ্বি আংলং জিলা কংগ্ৰেছ আৰু অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটি। আপোনালোকে যে তেখেতসকলে দায়ী হ'ব। কিহৰ কাৰণে টিকেট বঞ্চিত কৰা হৈছে? এতিয়া নাজানে, আমি নাজানো। যোৱাকালি পৰহিত দেৱব্ৰত শইকীয়া নিজে আহিছে, তাৰ আগত ৰাণা গোস্বামী তেখেতে নিজে আহিছে আৰু মৃণাল শইকীয়া, গোলাপ শইকীয়া, তেখেতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ নিজে দায়িত্বভাৰ থকা স্বত্বেও তেখেতসকলে গাঁও ভূঞে গোটেই জেগা তেখেতে গম পায়, গোটেই কথা তেখেতে গম পায়। তথাপি তেখেতে আমাক বঞ্চিত কৰাইছে। Kuli chini pame. Kopi apotsi Dorsing Ronghang, Dorsing Singnar, sorry, Dorsing Singnar non het jong nelitum 11 tarik alang Congress along jepok do, nangtum alongsi nelitum kam nangklem dunpo, nangtum aron pensi nelitum nangkam nangklem dunpo pusi alang ningjelo. Lasi, lason thakthak, Dorsing Singnar le out adur komat kehingno system pen dak nelitum Congress aphan Phuloni aphan nangketurdun Phuloni abangke lake chokche, lasi. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.